Hasteni sidi kwran twlangwi rinani hinwi Biharni rang kwbangma tubuwi phaimani yagulo haichukma chajak Sunamura Beluasor amchaini Ripon Mia mungwi khoroksa thuruksa. Phiyaba rang tubumani jorao bini kamini Abul Miano bondok kabujak Ripon. Aboni bagwi rang kiphilwi riya hinkhe Abul Miano bwtharwi khibisinai hinwi nukhungni borokrokno koktwma rohorkha Bihar hasteni sidi baniya khlainairok. Bihar hasteo borok bondok kabuwi sidi painani bagwi rang tubuwi phaimani koktwma abo kwtal koktwma ya. Sidi kwran sogwi yasak bondok kabujak borokno yakarwi rohorya Biharni o sidi baniya khlainairok. Abo hai kheno Tripura hasteni sidi kwran twlangwi rinani hinwi Biharni rang kwbangma tubuwi phaimani Sunamura Beluasor amchaini Ripon Mia mungwi khoroksa thuruksa. Phiyaba rang tubuwi phaimani yagulo nokni kharjak tabuk Sunamura Beluasor amchaini Ripon Mia. Phiyaba rang tubumani jorao bini kamini Abul Miano bondok kabuwi phaimani Ripon. Aboni bagwi rang kiphilwi riya hinkhe Abul Miano bwtharwi khibisinai hinwi bini nukhungni borokrokno koktwma rohorkha Bihar hasteni sidi baniya khlainairok. Video call khlaiwi Abul Miano butok khlaimani phunuk horkha Biharni sidi baniya khlainairok. Rang 5 lakh kiphilwi riya hinkhe Abul Miano bwtharwi khibisinai hinwi damrok horkha borok. Patimungni yagulo Abul Miano kidnap khlaio hinwi Kolomsora thanao koksilchamung yapharkha nukhungni borokrok. Phiyaba sidi painani bagwi bondok kabujakmani hinwi police no saliya nukhungni borokrok. মনে করেন তারা বাড়ির কাজের লেগে, কাজের লেগে নিছে, 20,000 টাকা দেবো কইছে মাসে। কে? এরপর যাইয়া 4-5 দিন কাজ করছে। কে নিছে? রিপন। বলতে পার। হ্যাঁ, কি করে? হ্যাঁ, ব্যবসা বাণিজ্য করে বলি। দোয়ান টোয়ান আছে, ওই আর কুয়ারি আছে, কুয়ারির কাজ টাজ করায় লেবার দিয়া। তো হেরে কাজও নিছে, কয়, "তুই আমার লগে কাজ কর, থাক, তোরে আমি 500 টাকা করে হাজিরা দেই।" তো ভুলা গেছে কাজও। এই 6-7 দিন কাজ করে সারনে, আপনার কয়, "তোর লইয়া আমি এক জায়গায় যাইয়াম, তোর হেন 12 দিন লেগে রাইখে আমি আইলাম, তুই হেন থাকবি, 12 দিন পরে যে তোর আমি আনাম ওর দিকে।" তো ভুলা গেছে, ভুলা গেছে জানি, বউর কাছেও কইছে না যে কই যাইবো, কইছে, "মা ফিরো যাইম আমি।" তো বউরে দাওয়াত কইছে, "মার কাছে, বাবুর কাছে শুনাইস না, আমি এবার লোক একটু যাই।" তো গেছে, যাইয়া মনে করো 10-15 দিন বালা বাইর কথাবার্তা কইছে, বউর লগে কথা কয়, মার লগে কথা কয়। আপনার কি হয় ছেলেটা? আমার পোলা। নাম কি ওনার? আবুল হোসেন। Patimungni yagulo khoroksa borokni account twi sidi baniya khlainairokno rang 5 lakh bo rohormani koktwma. Phiyaba tei 3 lakh rwnani nangnai, wngya khe Abul Miano phiyogwi rohorya hinwi sahormani koktwma. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Koksilchamung manmani yagulo police tabuk tamo khlainai, abono twiwi police bo tabuk kwmangmao tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang.